Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón Mondur mazé beci soler, Mondur bosti mazé beci soler, Mondur mazé osombob soler. Te ehón Sindi Farang, Budam Farar, Dumma Farar halot beci nazuk. Ehón tuáñra Toijjar Faror iyan mazé beci fous ókkol gorer. Ar Budam Sindi Farangor Badam Halo far asé, ere beci fous ókkol gorer. Racam Fara mor hosor ere beci furaiya, Fuhumor ere beci furaiya. Murar Sitahala asé ere beci furaiya. Añárar decór baf báiyaindor halot hondilla óiye, yián Allah gofur zane, Allah ye hefazot goríbolla Allah ttú beggúne kúzon, Allah ttú beci duar aros goron. Buijjó né bazi ókkol? Ar decór baáre asé de, decór bútore asé, fottí báiyain de decór bútore asé de manúic ókkol bóle duar aros gorá hoó. Tará beci mojbur halot. Hottún kunnúa hondilla ói zagói, yián Allah gofur zane. Takriban kessú gronor bútoror hóbor. Halot gronor bilkúl cúbida nái. Mongdot mare zobordos mamala soledde onora dikór. Kessú Rohingya cóhid ói giyói, kessú Rohingya gail ói giyói, kessú okule fara giyói dawa ócud goríbolla. Asé de ítara na dawa ócud goríbo nái de ítara. Ítalla ehón filhal Mogottú yó doromoro moijjé. Doromoro gail óiye, kessú Mogore hañdar uore tuli tuli, tará ziín niki ilacor hána ókkol banaiyé, daktor hána ókkol banaiyé, ere ilac soler Mog ókkolor, kessú lac tuwai no fa, lekin tuwaito zadde óile tará mar háibo hísabe lac ín no tuwa. Filhal zare zeddúrot faiyé eddúrot mare gañra felaiyé. Ehón filhal ítara zaga yíanor mare asé. Ítara fura military re hótom goríbar plan loiyére. Lekin military ziín niki táki zaiyére, héndilla mane ki onora Mangalat mare military dikór. Ín óiye de dahá zar de gín. Ziín ambushot boicce, ín dahá no zar. Duwa baf. No buzó? Zibá de ki military asé, ibá óiye de ehón osol zibá hátiyaror group asé, ibá ambushot mare. Ine mare de na, ine to guli loi fúçar de, unte hátiyar maille dure de, inde tará target gore duwa. Raitor bútore óite fare iya añár video ibá onora sódde boktot mare 2-3 gónta foijjonto forók óit fare, Arkanor zobinor thaim loiyére. Ehón halot fottí ezzon toiyarit mare. Kiyólla mara táile no óibo, kessú marer, kessúye mora tuler, kessúye gail óiye inore ejes gorer, kessúye búk laiggé hár, kessúye faní hár. Ya dehón niya bazi ola. Bormar sorhare ya ulla añçi zargói de, fera murur hálo hañsattu ziya Mangala hál asé, Mangala hálo doinda hottún sorhar de asé zargói de, sói añçi ar ya dekkón ziya. Óti ya ekká zargói de, só sorhar. Toóu misá hotá hán kebá tuáñra Saudi Arob hola iye buzón nen, hotár biccác no zaiba, tuáñra Saudi Arob modde ruir hadirat bou wasor kuna sibot dua. Gornori hotá biccác no zaiba, toódda só ya. Dekón no bidibi, kiliyar gorí só ya. Itará mobba giri dua sairgó RPG dekón no hador loi dua. RPG guló iba dua sairgó mari ya ulla zargói de faragun zola dibar manúic óile sudani maitté dekón ya latta zargó na. Buzó nen? Ya zargói din só tuáñra, bidibi dekón no só, latta cúddu zede pablik ó saruwa kéla. Itará dini dai kéla ne, entu Rohingya kéla sar dina. Ya dekón ni fuare fuare só ya tuáñra. Ya ga, ya ora nefeng só, pablikor ga modde bazir de kessú no, ode átiyar dóri loi fariba. Héçe kessú no óibo. Dekón ya larai gorí zafan zar diya. Sóba latta hoddúr cúru óiye, sóba beggílin só. Saudi Arob hola ya kéla só social media modde. Assalamu alaikum. 18 tarík, 4 mac, 2024. Inde asé fulic ókkol Rohingya zomon nemettún Mangalar hé buli said bái hañsa hañsa di aiccé ni añára Feramurur mazé. Kintu asé ya gari bori bori oro nemere rikka, tana cúkur rikka zargói diriya. Rohingya zomor fulic beggúlun di aiccé de eri diyóre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar muúntu onorar hadem Shobbir Ahmed aziya part 266 nombor part, beci dorhari part aziyar gán. Toi hususan mor báiyain ól, grounor halot kessú update onorare diyum. Ze báiyain de part ókkol no só, grounor hal hali no buzíba, onora part ókkol zai saiba, hal hali beggún buzíba. Ar kessú video show goijjum onorare. Video gín onora buaicót mare buzí faribá, buaicót mare hoór Rohingya zubanot. Ya dehón niya bazi ola. Bormar sorhare ya ulla añçi zargói de, Ferampurur halo hañsattu ziyan Mangala hal asé, Mangala halot doinda hottún sorhar de asé zargói de, sóiya añçi ar ya dekkón ni ziya. Ótiya ekká zargói de, só sorhar. Toóu misá hotá hán kebá tuáñra Saudi Arob hoó lage buzón nen, hotár biccác no zaiba, tuáñra Saudi Arob modde ruir hadirat bou WhatsApp or kuna sibo dua. Gornorin hotá biccác no zaiba, toódda sóiya. Dekón ne bidibi, clear gorí sóiya. Itará mabba giri duwa sairgó RPG dekón no hador loi duwa. RPG guló iba duwa sairgó mari, ya ulla zargói de faragún zola dibar maincé óile sudani maitté dekón ne latta zargó na. Buzó nen? Ya zargói din só tuáñra, bidibi dekón no só, latta cúddo zede public ó saruwa kéla. Itará dini dai kéla ne, entu Rohingya. Toi fulla cúrut mare aziya añí hoiyúm de onorare Allar waste sóigan hoiyúm, goltigan no loiyúm, sóigan loiyúm. Hóbora hóbori inot mare hono wada hát nai Allah pakor. Allah subhanahu wa taalar wada hát nai, hóbora hóbori hóde gín, hotá hóde gín lota. Toi yián buzám foribó añárattí. Toi añára saá kuccú grounor bútorottí hóbor de. Hár hóbor hono sóiyi, hár hóbor hono misá, eníyo no. Alhamdulillah, onora añárattú boro somajdar. Toi añárattú boro behétor onora buzó. Bái, inde añárare di, añára onorare di. Toi ei hísabe Allar waste añárattí hóbora hóbori rakám foribó, hóbora hóbori fúnam foribó, sunnot etobare. Lekin sunnotor fisali foriyóre foroz borbad no goríyum. Hono hóboror fisali foriyóre hono fojoror nomaz zaiyó né. Hono fojoror sunnot de foroz hótom óigiyoi né. Hono hóboror fisali fori bade hono zohoror nomaz giyói né. Hono asoror nomaz giyói né. Hono mogorifor nomaz giyói né. Hono icáror nomaz giyói né. Ar bái, hóbor fúni ar laf ki? Ar faida ki? Duniyat mare itattí boro fáça kóilla asé honnúa? Ze hóborot mare Allah pake wada hát no lage. Lekin hóbor fúnon sunnot, sunnotor etobare tui niyot yián loi fúinno, koumor hal hali zanibílla niyot yián loi fúinno, Allar waste fúinno. Ar yián mare báfa sinta goijjó Allar waste. Zubane ók, duwa loi ók, fucá loi ók, damak loi ók, yiánore joza Allah pake tuáñre zurul dibo. Toi hóboror fisali foriyóre aziya halot motafik buzá zadde. Fura fura rait hóborolla boi táikki. Fojoror azan di giyói. Tarforeyó mobailore hátottí rakí no farer. Zohoror azan di giyói. Tarforeyó mobailore hátottí eri no farer. Asor, Magrib, Ecá same, same problem. Mobail hátottí rakíto no der cítane. Romzanot mare to cítan nai, thík asé. Ehón to Romzan no. 11 mac, igín edde mac, Romzanor mac, ibá to asman edde zobin forok, specially mac, ibá to nai ehón. Hono añí golti gorír né? Añí hono sunnotor fisali fori bade hono añár foroz zargói né? Onorattí kéyal táibo, añárar Arkanor zobinor mare goru bazaror din goru aní hóran ói zaigói. Bas kurbanor nomazgán fori, kurbanor nomaz wajib. Kurbanor nomazgán fori, tarfore goru loi duwa din mare fori, gusto borat gorale, gusto ikká uikká thana kesat mare. Zohor, Asor, Magrib, Ecár ekkuare lori fira hái, ekkuare lori di, macállah, gura 3 din foijjonto. Kiye kiye 3 mac, kiye kiye 6 mac, kiye kiye 12 mac foijjonto há gusto iginore. Farbe no. Lekin hó, yián no deki, sunnotor fisali foriyóre foroz toba gorí felan, borbad gorí felan. Allah subhanahu wa taala añí edde tuáñr loi naras né razi, yiánor sabit ki, yiánor proof ki? Allah zodi añár loi naras óiye de yiánor proof ki, yiánor sabut ki? Ar Allah añár loi razi óiye de yiánor sabut ki, proof ki? Sabut óiye de, Allah subhanahu wa taala zehón añárar loi naras óibo, añárare diyé de zuban, diyé de han, diyé de suk, diyé de damak, jisimor hissá zedúkun asé, iínoré Allah pake bigiri nodibó, tobá nogoribó, wapes loi nofelaibó. Lekin ki goribó? Yíanor proof óilde, Allah subhanahu wa taala añár loi naras óiye dé óile, onorár loi naras óiye dé óile, Allah subhanahu wa taalar muúntu zukito, sajida goitto Allah pake nodibó, toufik síniyore loi felaibó. Te buzá zar, Allah pakor sajida hotónot goré dé, nomazot mare goré dé. Aziya raitta hamolla 8 gónta, 9 gónta mehénnot gorér. Feçe foijjontolla mehénnot gorér. Nizolla mehénnot gorér. Mehénnot gorán foribó. Feçe foijjontolla mehénnot gorón, nizolla mehénnot gorón, family member olla mehénnot gorón. Yían yó ibadotor bútore. Lekin ibadotor bútore tobka asé. Ibadotor bútore level asé, step asé. Toi mor hozorot ól, aziya añára, Allah pake añáráre iínor fisali fori, hono Allah añár loi naras óiye dé yíanor sabut óiye dé, Allah ye añáre ki sajida goitto to noder. Sirif 15 minit thaim. Icáror nomaz, mogrifor nomaz sirif 10 minit, 25 minit. Asóror nomaz 10 minit, 35 minit. Zuhóror nomaz 10 minit, 45 minit. Fójoror nomaz 10 minit. Ho minit? 55 minit, 1 gónta dó komplit no. Aziya 8, 9 gónta rait bórolla di farer, hamolla di farer, faltu cizolla thaim di farer. Lekin 1 gónta thaim añára Allalla di no farer. Éçe bútore onará no aiyó así, sirif onará bóli no, nizor hakikotore icára gorón. Allah añár loi naras dé yíanor sabut ar ki laibo? Allah hoódde ki, añí banda, bandi, tui loi añí zodi naras óiyi dé óile, toré añár dorbaror mare aito nodiyum, añár muúntu sajida goitto nodiyum. Añára aziya ho pasene Allah subhanahu wa taalar muúntu sajida gorir. Añára beggúne behétor sini. Ar Allah razi óiye dé óile tuáñr loi, fañs thaim tuñí hár halotot, ocántir halotot, cántir halotot, kúcir halotot, perecanir halotot, muckilator halotot, tamam kothinor halotot tuñí fañs thaim nomazore no cúriba. Yían proof óiye dé, yíanor forman óiye dé, tuáñr loi Allah pak razi. Ohónor zobanar mare beggúnottú boro behétor buzurgo honnúa? Ohónor zobanar mare beggúnottú boro abed honnúa? Zibá five time pray goribo, fañs thaim nomaz foribo, sirif 1 gónta Allah pakolla dibo. Manúic ibá beggúnottú boro behétor. Ibá óiye dé woli, ohónor boktot. Ar beci asan no. Ar bainol. Duiyán ham, foroz, sunnot. Barbar onoráre añí Allar waste hoi. Foroz nomaz, yían beci asan no. Yíanolla fura zindigi mehénnot goijjé sáhabaye keram ókkole. Tuñí edde bas musolmanor fetottú nille azan diye, bas nam tuwai diye musolmanor, musolmanor bostit tákir, bas musolman ói giyé niki? Bilkul no. Sáhabaye keram ókkolor fura háyator zindigir mare e imanor uore mehénnot goijjé, imanor bútore mukammal ibadot goli giyói. 2 lombor, sunnotor mare beci ehem, dari raká, maila fuaindor, mane ki, foroda gora. Foroda to foroz, foroz duniyan kothin. Ekkán óiye dé dari raká, sunnotor mare, ar ekkán óiye dé maila morot fuaindor forozot nomaz. Maila fuaindor bútore yó nomaz. Beci muckil. Tallai, ar bainol, Allah taala beggúnore toufik dok. Fañs wokto nomazi banai dok Allah taala añáráre. Zani funi zara nomazore no forór, Allah pake taráre joldittú joldi touba goríyore nomaz fori faribálla toufik dok. Amin. Yar fore mor bainol añára hóboror uzu zai. Hóboror kuccu aziya halot bilkul onoráre fura update hoilam. Takriban kuccu groundor bútoror hóbor. Halot groundor bilkul subida nai. Mongdot mare zobordos mamala soledde onorá dikór. Kuccu Rohingya cóhid ói giyói, kuccu Rohingya gail ói giyói, kuccu okule fara giyói dawa ocud goríbálla. Asé de ítara na dawa ocud goríbo nai de ítara. Ítallai ehón filhal Mogottú yó doromoro moijjé. Doromoro gail óiye, kuccu Mogore hañdar uore tuli tuli, tará zin niki ilacor hána ókkol banaiyé, daktor hána ókkol banaiyé, ére ilac soler Mog ókkolor, kuccu lac tuwai no fa, lekin tuwaito zadde óile tará mar háibo hísabe lac ín no tuwa. Filhal zare zeddúrot faiyé eddúrot mare gañra felaiyé. Ehón filhal ítara zaga yíanor mare asé. Ítara fura military re hótom goríbar plan loiyére. Lekin military zin niki táki zaiyére, héndilla mane ki onora Mangalan mare military dikór. Ín óiye de dahá zar de gín. Zin ambushot boiccé, ín dahá no zar. Bodda bodda hátiyar mare de ín no, zin wapes aizar goi, lana sagori wapes aizar goi de ín no. Bodda bodda hátiyar honnene mare de, zigín ambushot boiccé, bout durot títa mari fare ítara. Lekin Mog ókkole, Mog bagi ókkole mon kala hár mone mone. Hé, Arkan azad goijjé. Lekin oinno zaga ókkol Tendwe, Mebru, Mombra, ínore azad gorí faribó de ítara. Buzó? Mongdo, Butidong, ínore azad gorón possible no. Kiyólla? Ítarar baf asé. Ítarar bafe ítarare time to time update ókkol de, time to time tarar bafe tarare mane ki sobok ókkol de. Ín wapes háziri don fore, barbar mar há háziri di no faille. Baf íba ehón ARSA. Barbar mare sobok di bade yó sobok no farile ustate no mare student ore, héndilla dóra mora dulai gore. To sirif military de lana sagori dar goi de. Ín ugin, zigin ítarare gañratte tuli billai. Zin uçá ambushot boiccé military, zine boro boro hátiyar 24 footer hoddúa. Igin. Igin hoçé asé Mog bagiye nize hoi no fare. Kiyólla Mog bagitti hottaran cistaibo saman. Fura saman to ehón Europe or saman estemal gorer Arkanor mazé asé de military ókkol. Kiyólla ítarare sorkare der. Sorkarotte jong íba fura annain fam foribo. Ítalla noni ite sorkare Rohingyar fuain ókkolore estemal goijjé. Gorbe enol. Te sirif yián buzaito mone hoódde ki, Mangalat mare, takriban tarar ziba niki boji asé, itiyo jahannamot mare foóñiccé goi, lekin tar fúañti tin zon jahannamot mare foóñiccé. Finnar hóborot mare dui zon hoiyé, aziya abbar tin zon buri hoór. Ín sirif specially maijjé de am public or muúntu ítarare jahannamot foóñsai diyé de. Kiyólla ehón Butidongor ekule yó Mog bagir group takriban sairgúa foijjonto ehón ambushot mara asé. Yar agote onorare hoilam, Ulapit mare de Rohingya dong ziyán Butidongor gán asé. Ziyán mare public ókkol cokosto háiye, kessú public cóhid óiye. Mongdot mare yó, índilla mane ki, mane ki yián ki hoóde, Ongsai Bro. Ongsai Bro ziyán asé, zaga iín beggún pahari zaga. Beggún hál ókkol sare mikkati. Inti Boli Bazar, inti Nila, inti mane ki, Ngokura, iín beggún atarafot mare. Toi Mog bagir fura nozor óiye de, fura niyot óiye de, Mongdot de Butidongore kobza goron. Lekin Arkanor zobinor mare sirif mamala ódde e duiyan zagallai. Baki zagallai mamala no gorer, baki zagat mare sóiyi asé. E duiyan zagat mare maredde. Kiyólla e duiyan zagat mare oinno kom nai, Rohingya asé, oinno zin niki Mog ókkol asé, kessú Banglat foóñsai diye, kessú oinno miyonit mare foóñsai diye. Toi mor bái enol, ehón filhal Mogor group sairgúa foijjonto Butidongot mare aziya tara plan goredde ki Butidongot mare attack goribo. Lekin tara attack gori faribo. Butidongot mare yó, Mongdot mare yó, zaga zagat mare tarar group zedún asé, edún group ARSA r group yó asé. Duno mikkati group, zendilla military r group asé, héndilla AA r group ókkol asé, héndilla mane ki ARSA r group ókkol asé, zaga zagat mare. Lekin aziyar rait ziyán asé, yián mare huciyar, lekin ítara raitta kekto maribo, ítaratte raitta maribar hé cokti nai taratte. Tara nizor maincóre guli mari mari fela. Ót gori no fare, dura durit mare. Andarot mare, kengori cengori ba. Ziba niki ganor matar uarete ziba niki light diba, hottoran light tuáñre fot dibo hosai. Te índilla mare goda haliya Neja Song okkuare só háñt zon foijjonto mari felaiye, hone military. Hakikot mor bái enol, ehón Mog ókkol kúci ói giyé de kiyólla. Moge hoódde ki Mongdo ankorib azad gori fariyum. Tarar baf asé duwa, sobok loibo de, ARSA. Te tara to hoi fare, oinno miyon ekkolor maincóre be zulai fare de, Mongdo Butidongor miyonor maincóre tara limit cross gore dóile yián mare hámaka juwabi karwai gore. Tarar bafe, ARSA. Lekin mor bái enol, zedún net diye ARSA loiyére attack ókkol goijje, ín beggún net diye de, kessú Rohingya ground or bútore ti kessú Bangladecor mare Rakhine RSO ziba asé, ibariya. Anyway, yián mare onoratte ki buzan foribo, aziyar rait yiánot mare tara fura planning loiyére Butidongot same time ot mare gom gori yad rakiba hotá yián. Butidong, Mongdo same time ot mare tara attack goribo, tara mon kala hadi kelai, military lana sogori zargoi duwa, lana sagori zargoi di tara kúciye nadder. To onora to video beggún añí onorare show gori, onora saiba ere. Toi tara nadder kúciye. Lekin zin tarar baf ókkol asé, hé, duwa baf. No buzo? Ziba deki military asé, iba óiye de hon osol ziba hátiyaror group asé, iba ambush ot mare. Ine mare de, ine to guli loi futar de, unte hátiyar maille dure de, indi tara target gore duwa. Raitor bútore, óite fare ya añár video iba onora sódde woktot mare 2-3 gonta foijjonto forak óit fare, Arkanor zobinor time loiyére. Ehón halot Fottí ezzon toiyarit mare. Kiyólla mara táile noóibo, kuccú marer, kuccúye mora tuler, kuccúye gáil ói rinore ejes gorer, kuccúye búk laiggé hár, kuccúye faní hár, bout mane ki cómo lage uá. Ar hon hon zagat mara asé de yián to hono, honikka hoi no fare. Seref gulir icára loiyére wapesi mare de uá. Ze zagat mare guli fure, ei zagat mare, ítara mare híndilla ari. Toi ehón Butidongot mare mamala halot bilkul cída nái. Butidongor halot yó, onorare añí yótte kuccú zoruri bois fúnaiyum. Ar yían mare ar kuccú báiyain de hodún hala hata tar diya ókkol onora donor zoriya, ziyánor mare koumolla bura efekt ókkol fore. Onora kuccú hotá hoóri groundor bútore báiyain de loiyóre mobailor mare. Toi eén hotá hoó ziín koumore fúnai fare. Ziín fúnai no fare, iín hotá onora gurufot mare. Zodi sári do dóile kilafot nani hár zagat mare foóñse goi social mediar mare onora siro ziínor zoriya koumolla bura efekt ókkol fore. Koumolla luksani ókkol ó. Yíanolla ecók cis onora báfi cúnti bade hoiba. Mor báiyain ól, Mog bagi edugún maramari gorér, tará honókkan bois, honókkan cis tará nilaiyé né. Tará faitto bóut cupa, tará mar hái de gin, luksani ói de gin, maijjé de gin cupa. Añára kiyólla, mane ki zeddúr nai dur gorí ore hoi, ziínor zoriya añára foijjonto dó dóka hái, midiya foijjonto dó. Uinte hóbor diyé, eçé onorare hoót mare, kros ói zagói. Te kiyólla eçé beggúne hóbor sar, beggúne sine, sóiyi de golot. Ebbare nisinile at least tarár family ókkol asé, hínte fusár gorór foijja ókkole tará fúner. Te hísabe onora hóbor donor zoriya, ziyán onora do añára yían onorare be fúnai di. Te ítalla onora sóiyi hóbor diba. Hala hata taddi no diba, ziyánor mare koumor luksani ó. Ar kuccú báiyain de yían mare hoódde ki, ARSA uiththé de hoóde 9 Octoberot mare, hétte lóti hoóde Rohingya ókkolotte hoóde dec sári dibilam buijjé, zulum ókkol ham buijjé. Yar agoti kiyólla, ibarot mare na ekmat tana refugee óiye, thík asé? Yar agoti hobar refugee óiye Rohingya? Sair bar no ni? Hétte ar ARSA to nai, hon accíl? ARSA no accíl de. To onoratte buzán no foribó né, thaim ibar mare. ARSA no accíl no ni, ARSA no accíl de. Toi, thaim ibar mare ódode refugee ón no fore, thaim ibar mare ódode mar hán no fore, uçíyo eçíyo duni mikká. Toi kuccú báiyain dór, aijjó foijjonto dá, cóñço cóñço sócor zoriya. Beci beci báiyain ókkol aijjó foijjonto dá buzí no farer. Kiyólla añárar koumore tuáñra kajiye kalotik híndilla gorí buzán foribó. Hábai gura fuaindóre híndilla loti fúnai fúnai ere uá, hába de uá ma bafe híndilla gorí ere tuáñratte añárar koumore buzán foribó, añárar koum 100 mare 90 zon foijjonto elóm no zane, 10 zon elóm zane de. Lakot mare 10,000 elóm zane de. Toi híndilla maincóre tuáñratte gura fuaindóre zíndilla buzá, híndilla buzán no foribó né. Toi tuáñra híndilla propaganda kuccú a no buzí, ba no buzí, híndilla hotá honor zoriya hodún manúic aijjó foijjonto dá mane sóiyigan buzí no farer. Toi hétte toi ARSA no accíl, RSO accíl de. Toi hétte sair bar foijjonto refugee, tin bar foijjonto refugee boinné, mar háiye, zulum háiye. Toi ARSA uiththé de, ze zeto uiththé hétte yó de, ARSA no táite yó de tuáñratte situation ibá aito. Zeddúr ARSA e sát diyé, tuáñrare uitará sát diyé né, yar agoti no de, honikka no de. Mangalat mariyo ziyán mamala óiye, kuccú kuccú báiyain, Mangalar báiyain ókkole buzí no farer, hóde no, hóde 9 October mariyo hóde añáratte dec fala zaga foijjé, ARSA-lla buli ere hóde, iya hóde, iya yó hóde ki goijjé? Itarar zoriya, ARSA-r zoriya hóde Mangala hóde toba ói giyói. Tuáñra hoi no faro, tuáñrar Mangalar mare hodugún dalal ókkol asé diya. Ín beggún plan, ARSA loi honó baza nai tuáñrar Mangalar mare, Mangalar mare military point loi dé tarar plan olla buli ere zaga iyanot mare tara plan agori, 2 macor agori toiyari goijjé, fencing gori bade mamala ín goijjé de. ARSA asé de uçé moidanot mare, borderot mare, faharot mare, itarar loi ki baza? Eçé to duwa group asé de, uggwá Mog bagir group, uggwá military group. ARSA loi ki baza eçé? Cúru goijjé de to duwa loi na ói mamala. Toi tuáñra zin Mangala báiyain ókkol buzí no faror. Tuáñrattú golot family ódde cisigin. Gazat mare edugún manúic cóhid ónor fore 34,000 foijjonto manúic, masum bacca 15,000 foijjonto cóhid gorí bade tara cíkayet goijjé né? Tara cíkayet goijjé né? Ódde ódde jan dibille tara toiyar no né, jan deriyó diboyó. Cíkayet goijjé né Hamas tarar? Mor báiyain ól, kuccú asé munafek, foicá loi besa zade, iíne na cíkayet gore mor báiyain ól. Toi ítalla añí yián hoito mone hoór añár koumore. Mangalat mare zin niki báiyain de buzí no farar, onora buzó, zedún niki jan ókkol zar añárar Rohingya ókkolor, igín zaya no óibo báiyain ól, iín Arkanor zobinor sádin óibar kurbani igín. Iín kurbani, iín zaya no óibo, onora buzíyo meharbani gorí. Onorare zará buzár, tará golot buzár de. Tallai bala ham goríyaré hóraf gine, bala goríyaré bala goittó no de, te nize yó balai no gore. Yíanollá onorattú buzán foribó. Zehetu sirif onora Mangalar maincé jan dodde de no, aró hodún maincé jan diyé, hodún Rohingya ókkole jan diyé, hodún maainde fuain ókkol kurbani diyé. Ín zaya no óibo. Índila cómo onora dekkón, índila maredde. Military Mogore maribó de din yían báifo né tuáñra? ARSA ye maribó de din yián báifo né, ARSA hoóde jomat ibá aibó de tuáñralla buli tuáñra yián báifo né. Hár cis Allah pake muhaiya gorí de. No buzó? Ín zaya no óibo mar báiyain ól. Toi yían mare onorare añí kuccu voice fúnai, voice gín onora fúno, yar forettí aró kuccu onorare update añí hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hálot bilkul nazuk. Añára Dummar Masjidor Hadem guru bái, apni decor baáre asé, decor bútore asé. Beggúne duar aros. Ehón Dummar Toijir Faruk yián mazé ei beci ei asé, ei fous ókkol gorér. Ar gudam Sindi Farangor Badam Halo far asé, ere beci ei fous ókkol gorér. Racam Fara mor hosé ere beci furaiya, Fuhumor ere beci furaiya. Murar Sita Hala asé ere beci furaiya. Añárar decor baf báiyaindor hálot hondilla óiye, yián Allah gofur zane, Allah ye hefazot goríbolla Allah to beggúne kúzon, Allah to beci duar aros goron. Buijjó né bazi ókkol? Añárar decor baáre asé, decor bútore asé, fottí báiyainde decor bútore asé, manúic ókkol bóli duar aros goron. Tará beci mojbur hálot. Hottún kunnúa hondilla ói zagói, yián Allah gofur zane. Fottí báiyaindor duar aros. Buzi faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum salam. Ar decor baáre asé de manúic fottí báiyaindor mati aibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón Mondur mazé beci soler, Mondur busi zama beci soler, Mondur mazé osombob soler. Te ehón Sindi Farang, Gudam Fara, Dumma Farar hálot beci nazuk. Beci hoile beci. Hoibar nai de héndilla cima. Allar hukum hoite hoi no fari, Allah ki gora de yián, Allah ye rahám goríbolla, doya goríbolla, muhabbot goríbolla bóli, Allah ye cofa dibolla bóli, fottí báiyainde, decor baáre asé de báiyainde fottí zone mati aibá bóli acá gorí. Hálot beci nazuk óiye. Ehón ere hotá ókkol hoi aiccé de beci hálot beci háraf. Fottí báiyaindilla bóli duar aros, buijjó né? Ehón Toijir Faror mazé zibá fous ókkol gorér beci ei aiccé. Buijjó né, ei kurér de military eno. Ar Badam Halor faror ore modor ora to batta Gemura fara loi ero Badam Halor faror ore. Ar hodún Racam Fara mor hosor ore, girol gori táki. Ar hodún Fuhum Cong. Ar hodún Sita Halar ore. Ehón saramike sebra ói giyé goi. Ehón hálot hondilla guzoribó de Allah gofur zane. Fottí báiyain ekka decor baáre asé de báiyain ekka mati aibá bóli acá gorí. 90 boro mojjiri. Mangala Ambuja mari bida asé duwa. Añcto zon mojje. Añcto zon mojje na? Government añcto zon mojje, mabba añcto zon mojje. Military no zona. Ar sat no zona. Ar sat Allah dilo, duto, tara to gan no hoi. Accha, accha. 90 boro mojjiri. Mobile ziba dhoóñr Mondur, Mondur elaka ziba dhoóñr eriya. Ite nize baze hoiye de, añí Mondur elaka dhoóñr meeting goijjí de Mangalar maze. Baze, ite na, añí ekka simple ziya, añí ekka bariba. Tarfore, ite mori, ite fisottu mazi diye, ar ite fisottu, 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 fisottu mazi diye, tara ekbar hana hoiye. Ye 15 riyal. Há. 1200 mari diye ekbar. Ekbar mane oi silare fonzana, azuwa Bangala hoiye ki silare fonzana nai? 1 riyal. 2 riyal. Fonzana, ya, ular maze, ular maze ite larai bidi gore na? Hambuja zamare, Mangala Hambuja zamare bidi asé duwa. Iyan to he bole zai aro, fir tumi kema zai aro, ma thik ase. Edur, edur fori giyé. Mane Mog hozo mara giyé tokriban? Mog lage nozon, nozon. Baade sorkar, sorkar ancto zon. Hoto zon mojjide. Añára ento zon no more. Añára ento zon to uggwá kuñis samuto no zaile yara, uggwá sam, kuñis samuto no baade galla. Añí dua gorí, inshallah dua gorí. Ken tara baki asé ri? Oi, añáttu uggwá doni matro wa. Majje wa. Habila mo de ara ke tu no, ati me tu no diniya. Laira bujja wala te gole ba tare mara churu re, ama Habila mo. Iya, illa konda di konda ko esi dai. Accha, ita to ostro asé? Kintu di dire de ehón fottí zone gokko dibar nuri uwa. Mashallah. Sorkar Sorkare beci no der né? Sorkare der né, Rohingyare? Sorkare tara di diye, sorkare, IDF sorkare. Tóile añára Gozilor mazé MLA Mog bái asé. Binna saiyé de, binna ke, kintu rasta mazé ba sobori mazé beggún daran ni. Ar hodún ar iyáre ke kula bile kul bile duniya. Bade Mangala mazé, Mangala mazé sari fañs cót táibo. Edu Mog ken honta sin. Ó, bari, hori mera, hori mera, ayo, eri tar te, Mohammad 2000 táibo, hos, eri, aya, Mondu, Mondu mazé 2000 táibo, hos. Tore maiya mane asé, Allah, Mog bái tore. Tura ura maiya mane asé. Tara bát fani hontó, ha? Tara, ya, hailla guzore goru, hailla guzore. Nora dei. Bade, rade, ore Mangala Maduwa. Tui yan tu asé, ya, saiye je, tara Mangala Rohingya dole bili bai, ya, bát asé, ya, bolibo lage na. Mangala to de soro dile tu sai Rohingya tu. Bad diya bolibo, añára bad diya bolibo, enekká bole hotá hoi, guru biyale, attu haru gori diyo, hagu tumi zamare. Bare, endilla ekká hotá nei diya, ya, ede mori gel dibe, hoiyo mori giyo. Itare, Mog bái boro itare hone mari dilo? Nai tara mari dilo, nai boro, boro mari dilo. No, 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 añára hini. Tara 10-20 zon manúic bóle kengori, ke bele tara lera. Ó, bari ki hoó, sin Allar modot dite lera, Allar naforman lera, ki beci beci kono ni? Accha, accha, accha. Iyan hotá iyan said diba. In Allah wala ni, Allah wala ni, 24 ghonta kolba mukot ni. Iyan said diba, hotá iyan said diba, tuáñra zuban iyan said diba. 24 ghonta Allar, Allar zikir ate kolba mukot ni, tara to Allar modot dite tara har goribo. Itara tin zone. Tin zone, tara tin zone, 20-50 zon Mogore kede re, dar uttor mata leksil de, ontu don bara tuli di, Mangala don bara tuli di. Fisottu de zamot hori gella gel goi, buzi no fari. Tuáñra fara eri de, tarare bát fani zeddur fare, to ekzonok mone ekzone zeddur fare, khidmot gori fele kucíc goro. Toi beca beci cúkuriya mor bái ókkol, onora voice fúinno. Yián mane kuccu kuccu ciz buzan foribo onorattú kuccu. Ere bútore military yó Rohingyar fán estemal gorer, Mog bagi yó estemal gorer, yián kéyal goran foribo onorattú. ARSA ttú fán almost asé. Zin noiya noiya bótti óiye, military mare, kuccure training diye, kuccure training der, kuccure training dibo de, endilla asé, bout mamala ókkol. Toi mamala ibá mare fura usong goijjé de Mog bagir inti yó, military ti yó. Lara ibá 2 macor agottú lóti fencing goijjé tara. Dunu zagat mare mane ki group felai raikké tara. Tara hánar bondobos, mane zagar bondobos, itara lara goribar agottú zaga honnánot goribo de, pegam agottú foóñsai di felawa. Toi ei hísabe ere kuccu kuccu hotá onora buziba, mor bái ókkol. Añí duijjar video mare hoilam, mamala ibá sirif ARSA loiyére, mane ki Mog bagi loiyére óiye de zaga yián, Arkanor zobin yián, main zaga óiye de border, Bangladecor border loi foijjé de hísabe, Bormar Min Aung Hlaing ottú beci zorurot. Kiyólla ite Mog bagire maribálla buliyére Bangladecor sorkaror modot yó loibo, Indiar modot yó loibo, Chainar modot yó loibo, Russiar modot yó loibo. Kiyólla itar beci bálobaci. Kiyólla ite gura PDF ore control gori rakí faijje hoile onora bafo. Yián olla buliyére hodún sangathan group, añí onorare hoiyí group edde sorkar, asman edde zobin forok. Yián kéyal rakán foribo onorattú. Buzo? To ze niki sorkare gori fare, iín sangathan group e gori no fare. To beca beci cisot mare mukabela gore de óile hátiyarot, coktit, armit, se komzur sangathan hoó de giyé. Lekin añárar group ziba asé, ARSA jamat ziba Rohingya lutte, iba yó de Allah pakor dua loi aij foijjonto asé de. Ibare hár boktot Allah jit kella de, iba hár boktot mare Allah pakore kúci gore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi guzara gore. Ítalla Allah taala tarare hár boktot mare jit de. Mor bái ókkol. Toi onora fúinno, kuccu hotá, hóbor mare bout kisim hóbor onora fúnor, báiye hór ekkán, ibáye hór ekkán, kuccu kuccu báiye endilla mane ki sóiyi sóiyi hóbor hoi aiyér, ar onora mane ki zeddur fare eddur sóiyi ganore fúniba, ar sóiyi ganore share goriba. Ar dhakottú no buzé dibare buzái dibálla kucíc goriba. Toi ehónor boktot ere bútore uggwá báiye foillar voice ot mare hoiyé de ki, añáralla baáror dec ókkol kiyólla no mato, tuáñra mati aiyó hoó de, yián golot, yián bilkul golot hotá. Uggwá faik edinna video ot mare capture óiye de, faik iba mane ki, nizor ibar gór endilla mane ki hámmat mare, ibar górore mite háiye, faní gariye borbad gori félaiye, báñgi félaiye, kiyólla short lagibo buliyére karon asé de hísabe. To faik aiccé, aiba ze saade gór tuwai no far. Tarfore asmanor uzu hollare tuli saiye, sai mottor video capture ói giyé goi. Ehón zaiyére ódode government or torfótti faikore cúndor gori ere specially banaiyére gór wafes uñre di. Yárfor te faike cúkuriya goijjé. Agar uggúa faike zodi agar Allaré buzái fare dóile, faike bella na jonnot na jahannam. Aijja insán edde zinolla Allah pake jonnotiyo banaiyé, jahannamiyo banaiyé. Aijja ehónor boktot añáratte haré buzan foribó? Malikore. Onora buzí faijjó buli acá gorir, hálot aró beci hótornak hálot ehón solibar asé. Mog bagittú hodún tará toiyari goijjé, onora dikór. Te jong ibá sirif military loiyóre, military aró dirar, tará mane ki toiyarit mara asé, tará aró mane ki zaddur goram fore tará goribó. Lekin añárar manúic safe tákiba, onora atorafot mare, basi faro de héndilla zagat mare gañra tara goríyore, héçe onora shelter loiba. Ziyánot mare onora kabar ói faro. Masum bacca ókkolore bilkul golito no diba, nilito no diba gorottú. Zeddúr faro eddúr kontrol gorí rakó. Allah taala beggúnore hefazot gorok. Te part 268 nombor partot intezar goríba. Aró kessú update añí part yíanor mare hoiyum. Te raitor hálot beci hóraf. Ehón yó mane ki Mog bagi ókkol fura giyói, aró Mog bagi ókkol aiyér military ziín niki lac ógor giyói, íine mane ki zargói wapes aibar program asé, tará wapes toiyari goríbo, lekin zibá gun group asé, zibá ambushot asé, ibá hoddúr asé, ibá lac no goré, ibá lana ca no goré, yían clear. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.